Karbi Anglong Autonomous Council pen electoral roll keselam lerek aputhak APHLC atum Diphu along kachesong pon. KADCC amaiphu kimi Sum Ronghang aphan Karbi Anglong Congress atum karcho pon. KAAC kaparlo 200 sose chokomar aphan State Gov pen bainong kapapiji chedondun thekthe pusi JCC atum pen pherangke amei kangni. Langtuk Terang arong along APHLC atum pherangke amei kephapon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arju pon sinang. All Party Hills Leaders Conference mate APHLC atum non nangkeleji KAAC MAC kilik along inglong aso akhei detsi kilik joklong chot nangji pu pen KAAC kilik aphan electoral roll kaselamji aphan kachesong asai kedengpon. Lasonsi pini Thangthang niphai 21 arni APHLC atum Diphu arongsopi Ru Semson Sing Ingti amir biri athengno along dharna ingnipon. Laso aphi Diphu ahithi along arve arum lupon chok pen kachesong asai dengponsi electoral roll chungchit tik kachesong ingtonponpe pu hang taramponsi Diphu ahithi par-om pluplo. Arve kejangbom ahut anta APHLC atum armu kachejeng ingtonponpesi puthot Ru Semson Sing Ingti amir biri athengno along an chepale damthu. APHLC long live! Long live, long live! Go back, go back! Long live, long live! Go back, go! Hoshiar, hoshiar! Long live! Long live, long live! Long live, long live! No rest! No rest! Down, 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 down! Bangso along APHLC amaiphu J I Kathar pen kaningjepon ke electoral roll KAAC pen kaselam nangji aron ateng selamledet. Kilik ahut keche aso pen kehaiverji pusi non kacharibom atum mathalo. Bonta keche aso ahut penta alanglitum haiverve. Non keche aso atumsi ilitum aphan go back pu nangputhuronglo. Nelitum aphan police along anta lamhoi pidamlo. Bonta nelitum chebohong chechok chethengdunde. Nelitum aron ateng pen chesongdun nangji pusi APHLC amaiphu J I Kathar pen pherangke athengno ningjepon. Governor aphan ta pilo, DC atum aphan ta labangso order pilo, lapen ke State Election Commission aphan ta order pi-etlo. Lapotsi alanglitum kaselam nangji thangta phere nangne seta alanglitum selamledetlo. Alanglitum kamatha ke keche atum ajakong pen election haibomji pusi matha. Seta Vothatlangso aphrang pen keche atumsi papehaiver titi. Non ke ilitum inghon meme kanghon pensi nelitum ta inghon. Alangliphan ticket anta pipedetlo non ke. Lapen hala keche atum ta alangliphan ticket pinangji puta chedandunde chesongdundedetlo. Lasi non kedo phrong a-leader atum, alanglitum la keche atum ajakong pensi haiverji pu ke kalilo. Lasi nelitum ke la law selamvek nangji, lapen ke hala election kapedo, lata Sixth Schedule ateng pensi la law selamle tik ke, si election ate, Sixth Schedule ateng pensi dover nangji pu haladak kipu do. Alanglitum lata kroikredetsi panchayat a-law pensi, State Election Commission, panchayat a-law pensi ladak election kapedoji akam keklem. Panchayat a-law pen kaselam pu athe ke ilitum a-council aphan panchayat, gaon panchayat asonsi, rong amei asonsi ilitum aphan kapinchonglo non ke. Leta latum chechinine, lapen chekrong ta chekrong thekthedetlo. Lapen non eson, ilitum abirudhe case klemlo, ilitum abirudhe. Ilitum aphansi go back pulo. Hala go back nangji atum aphansi ilitum aphansi go back pu nangputhu. Lapen case ta keklem. Ilitum aphan kipu ke, suluk sokdak kapinchongji aphansi ilitum keklem pusi ilitum aphan kipu. Tribal atum aphan communal pusi kipu. Seta nelitum communal kali lake, Sixth Schedule ke tribal area pusi kipu lake. Sixth Schedule constitution pensi ilitum aphan khemota, order, power nangpidetlo ilitum aphan kachipuji aphan, kipudakji aphan. Lasi non alanglitum case keklem kopinene, ya neli birudhe keklem, me keke pinene ke lake tribal atum aphan, Karbi atum aphan aning kapithi ra, konat ne pachepohong dut longji mene pusi alanglitum keklem. Lapusi ilitum mohet ta pulo, lake ilitum chingri nangpo, lapen ilitum chebohong hede nang sita. Ilitum aphan lake nangchok nangketheng kopine kevilo pulo tangte, police aphan than serak nangji, party a-leader atum aphan chethan serak nangji, ilitum law pensi, aron pensi ilitum chesong nangji. Pini ilitum arve kejang theklonglo. Arve kejang nelitum labangso a-movement keklem ke kecheng arni pen amatsi arve kejang. Lake kaita arve kejang pen ilitum klem. Lake ilitum aphan ahirjume lo lake. Arve kejang ke. Athema labangso ahirjume ke ilitum ala, ilitum alama along ta green do. Ahirjume lake growth pu. Lasi APHLC ke growth ji, kangtangji, ketheji aphansi labangso arve ke nangkejanglo, election kehaiji aphan lake. Laso adharna kapadopon along Diphu keton kelang atum adim aklong an pale damsi dharna kangnipon apor choklo pu pudunsi laso adharna pridunsi rat atum chedamthu-etlo. Karbi Anglong Autonomous Council non MAC kilik nangkatebokbom pen Karbi Anglong along kedo rat pangri atum sai kacheklem dode sangsipinlo. Lason ahut Karbi Anglong Congress aphan kejaponji aphan abarim HAD Minister Sum Ronghang aphan akimi Karbi Anglong District Congress Committee KADCC amaiphu kimi pekponlo. Lasonsi pini Thangthang niphai 21 arni Karbi Anglong Congress atum pen KADCC amaiphu kimi abarim HAD Minister Sum Ronghang aphan karchopon amei pamanpon. Laso karchopon amei along KADCC Working President Asuk Teron, KADCC dunmaiphu abarim EM Prodip Singnar, kongchunbang EM barim Roton Ingti, Sanjit Teron, Daniel Ingti, Mongve Rongpi, KADCC amaiphi Kanam Ingtipi lapen Congress along klembangphu bangphi atum chetongdun. আমাৰ দলৰ কৰ্মী বন্ধু, নেতা কৰ্মীসকলৰ মিলিত হৈ আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে সভাপতিৰ দায়িত্ব গ্ৰহণ কৰিছোঁ। সভাপতিৰ দায়িত্ব গ্ৰহণ কৰি আমি চিন্তা কৰিছোঁ যে কেনেধৰণে, কি পদ্ধতিৰে কাম কৰিলে আমি আহি থকা নিৰ্বাচনত অৱতীৰ্ণ হ'ব পাৰিম আৰু আমি জয়ী হ'ব পাৰিম। এই গোটেইখিনি কথা লৈ চিন্তা চৰ্চা কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিম। গতিকে আশা ৰাখিছোঁ ৰাইজৰ সহযোগত, দলৰ কৰ্মীসকলৰ, নেতাসকলৰ সহায় সহযোগত আমি এইখিনি লক্ষ্যত উপনীত হ'ব পাৰিম। ভাবিছোঁ যে দলৰ কৰ্মীসকলক উজ্জীৱিত কৰা, মনোবল বৃদ্ধি কৰা কাম এইখিনি আমি আৰম্ভ কৰিবলৈ লওঁ। জ্যেষ্ঠসকলৰ পৰামৰ্শ আৰু আমাৰ সহকৰ্মীসকলৰ লগত, নেতা বা নেত্ৰীসকলৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আমি কেনেকৈ দলক আগুৱাই লৈ যাব পাৰিম, সেইটো সময়ে সময়ে আমি আলোচনা কৰি, সভা অনুষ্ঠিত কৰি আমি আমাৰ কাৰ্যপন্থাবিলাক আমি গ্ৰহণ কৰিম আৰু আশা ৰাখিছোঁ তেনেধৰণে চিন্তা চৰ্চা কৰিয়ে আমি আগুৱাই যাব লাগিব। কিয়নো আমি জিৰ'ৰ পৰাই ষ্টাৰ্ট কৰিবলগীয়া হ'ব কাউন্সিলৰ ইলেকশ্যন। কিন্তু আশা ৰাখিছোঁ আমি বুজন সংখ্যক সদস্য নিৰ্বাচিত কৰিব পাৰিম। আশা ৰাখিছোঁ আমাৰ লক্ষ্য আমি এতিয়াই বিতংভাৱে ক'ব নোৱাৰিম, কিন্তু আশা ৰাখিছোঁ আমি কাউন্সিল দখলৰ চিন্তাটো আমি এতিয়াৰ পৰাই সন্মুখত লৈ আমি কাম কৰি যাম বুলি ভাবিছোঁ আৰু এইটো আমাৰ চিন্তা আৰু আমাৰ আহি থকা দিনত কৰিবলগীয়া কাম। বৰ্তমানৰ পৰিষদখনৰ সন্দৰ্ভত কিবা ক'ব নেকি? বৰ্তমান পৰিষদৰ সন্দৰ্ভত ক'বলগীয়াতো বহুত আছে, কাৰণ যেনেধৰণে টকা পইচাবিলাক, বাজেটৰ ধনবিলাক আবণ্টন দিয়া হৈছে, তেনেধৰণে ৰাইজৰ উন্নয়নমূলক কাম কাজ কৰা হোৱা নাই। একেবাৰে হোৱা নাই বুলি ক'ব পাৰি। তেওঁলোকে ঢাক ঢোল বজাই, ঢাক ঢোল কোবাই ক'বলৈ লৈছে যে আমি কাৰ্বি আংলং জিলাখন বহুত উন্নত কৰিম। ডিফু টাউন আৰু ডংকামুকাম টাউনৰ 2 কিলোমিটাৰ ব্যাসাৰ্ধৰ ভিতৰত উন্নয়নৰ কাম কৰিলে কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়ন হৈ নাযায়। গতিকে এইখিনি কাৰ্বি Karbi Anglong Autonomous Council kaparlo Chokomar anghoi Grade 1 lapen Grade 2 anghoi 200 sose kapaplengji aphan KAAC pen bainong chipi-un-e. Lasi state government pensi bainong kapapiji pu chekroidun thekthe pusi JCCU atum pen pherangke amei along ningjepon. Bangso pherangke amei along JACAS chairman Khorsing Teron pen kaningjepon ke Karbi Anglong along pen kuti kuti atangka revenue longpon. Tangte lahai atangka konatsi kapadam laplo. Lapen KAAC along an board chairman kepekpon ador keso ahem konglong kapajir ke tangka kapanohoklo. Lasi lahai atangka panohok hera Chokomar atum aphan bainong pi-unji apotlo. Non jongsi bang 200 Chokomar bainong state gov atum pen kapapi pulo tangte lake methang ajakongsi kechepaboplo. Mo ke Chokomar anghoi anta state gov atum nangcheparidengdun-etpo. Laso Chokomar abainong state gov atum pen kapapiji pu along chedondun thekthe pusi JCC atum pen pherangke athengno ningjepon. An ke state government atumsi salary pipo. Lasi lata chepilo council si fund ta che-arrange lo, so atengsi pibomlo. Pulote non hala state government atumsi pipo pulote nelitum kachini abangke lahenlo, akejoipi ke to nangtum siksa onglo ho nangpipipo pu, dak kopine a-condition dovekji. Athang a-condition ave, unconditionally ke halatum abangke salary ke nangpipipe, laso anghor abangke halatum en-e. Lasi labangso alam abangke kopilo ka Autonomous Council kachari abang pu atum abang Karbi Anglong arat aphan abangke nangtum democratic country alongsi dopo, laso rai ji labangso ajakong abang chepangbobedet nangji. Ako jongsi un-e pulote sa financial condition lapu-ansi kahenolo pulote kosonsi department kopilo la ta kipi re board chairman ta pipi ke mati di. Board a-chairman atum ta abangphutin ta gari do. MAC atum ta entitlement ave atum sita aphi ma abangphutin ta luxury car angse. Pulote halahui ke pi-un pote la chipi-un-e pulote koson. Mati lasi lahui a-post anta jongsi chethondam nangkokji, jo lason a-condition dokok pulote labangke council asor sitame dengdedet nangji, klemkledet nangji pu abang. Ke Karbi Anglong Autonomous Council financial condition henopiklo mati. Salary, staff a-salary na chipi-un-e si kopilo ma la state government atum along kahodai nang lahai ason. Lapen ke laso jongsi chekroidet ba klemdet pul mate klemdet pulote kopilo ma labangso appointing authority komat along lo kedo. Lapen ke lake unconditionally ke nelitum chini abangke kamatha ke unconditionally ke la state government sita poisa ke nangpipipe. Nangpipipe pu adim abang pine a-condition dovek nangji, ai nangtum sung-ong lo nangpipo pu abangke lake. Non chingki thek sara CM ahut atum abang mesen bai mo chingki thekthedet atum pulote pulo. Adak ta chelar voi, dak ta chelarji mati. Labangke jongsi ladak pen autonomy ka-surrender alam jongsi lerok pulote dak abangke nelitum chekroi mute lapen Karbi Anglong arat sitame chekroidunde. Lakha 27 Duarbagori MAC constituency angkang Langtuk Terang arong along APHLC atum pherangke amei ingnipon. Laso pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon, Karbi Anglong Autonomous Council non kacharibom atum Servan kep pachun thekthe pulo tangte arpu pen che-o lapnon. Lapen APHLC ameiphu J.I. Kathar amephi kekaipon along police station along lamhoi kipidam ke chetherak nangji pusi bangso pherangke amei along ningjepon. Laso pherangke amei kephapon Duarbagori APHLC akongchunbang Robin Rongpi, Sahem chunbangphu Jonaram Terang, Bokajan LA Robinson Singnar, Taradong Polling Station Secretary Venson Killing atum chetongdun. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Lam aphuthak abangke nelitum pachun vek nangji, Servan kep kepachun nangji along abangke nelitum chingrumpet pensi 24 plus organization ahut pen tame nelitum mangponbomlo, klemponbomlo, chesongponbomlo je separate electoral roll nangji. Labangso separate electoral roll pi apot non Karbi Anglong a BJP atum laso apot kopi apot selamledet, kopi apot selam thekthedet. Selam vek nangji ma, selam vek nangne ma. Jongsi vir nangji pulo tangte selamledet non, virvedet nangji pulo tangte selam oi. Sita nanglitum BJP atum abangke nelitum nangchinidun-etlo, la-ansi kangtonlo, nanglitum selam thekthelo. Lasi non abangke nanglitum anghoi pen sitame unon, bat chi-o-e pusitame nanglitum abangke nonke keremlo. Nelitum rat atum ke lasi chinilo je nanglitum keklem kedam angthek abang nelitum nangtheklongdaklo, konatsi kechok ma, konatsi kechokche ma, labangso aphuthak abangke. Lasi non kevangji election ke nanglitum poisa tangka le nanglitum ronnon, lapu le klemnon, lapu le klemnon, sita nanglitum abangke ahokpet abang nanglitum ke rempo. Pi apot ma nelitum ta kedamtang ahut ke nelitum ta ha Congress adin ahut pen ta vote nangpidunlo, lapen aphi anta National Party aphan vote pibomlo. Sita nanglitum 24 plus organization pen akemang, Servan kep rong asar akemang pen nanglitum pachun ta pachunche, pachunche ajoine si APHLC abangke amahang nangthek nangkoklo. Labangso amahang nangthek nangkok pi apot ma nanglitum si chechinipo lake. Lasi non kevangji abangke, election abangke nanglitum aling abidi pen le klemnon sitame nanglitum un-elo. Nelitum rat atum ke nangchinidaklo, nanglitum keklem kechokche ke. Nelitum nanglitum aphan arleng kethe nangkebat, arleng kethe nang pen danglok kadokave tame itum Inglong aso aphan chot la Karbi Anglong ajo Sixth Schedule along ke pu abangke hinodak ma J I Kathar. Jongsi hinodak pulote nanglitum lam klar nangpitha. Lahai kechokche pu nanglitum lam klar nangpitha. Lahenlo neli ahin pen nanglitum aphan kadokave non ningduk alam nanglitum along chepaklang ke J I Kathar sir aphan mephi kethor apot, lasi nelitum ningduk, lasi non kevangji apor alanglitum aphan ta choningrilo, lahai Karbi hijan angbong isipet pen kedo pen bang akhei kosonsi kam keklem ma, hala kelang charidun pen itum ning isipet pen kevangji election ahut Karbi akhei chepahai pen party mesen pen Karbi akhei kechariponji aphan ilitum chingvai lonang. Lasi neli ahin pen kadokave a-party aphan choningro, Karbi isivet lonang, lasi Sixth Schedule ajakong pen le Karbi Anglong kam klempon lonang. Lasi neli ahin pen lam than-o-elo, lam thansi pejeda lo, kardom. J I Kathar sir je Karbi Anglong Council keja atum aphan theru pen pangbar pondet pu alamthe along along alanglitum FIR kepidam, along tin athana tame pidamji pu laso alamthe ta pini nelitum arjulong, nelitum theklong. Setame laso je theru pen pangbar chot pu alamthe pen kajok ke alanglitum aning chepathira, alanglitum along along je FIR kepidam ke chetherak meme. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.